Қазақстанда ең танымал ұлттық спорттың 5 түрі. Сала министрлігі осыған қатысты елде жүргізілген талдау қорытындысын жариялады. Бұл ретте үздік бестікті бәйге тұйықтайды. Сәйгіліктерді жарыстыру халық арасында ең көп тараған ат спорты. Бүгінде елімізде 21 мыңға жуық адам шабандоздық өнердің қыр-сырын меңгеруде. Асық атқан озар демекші. Бүгінде ептілік пен мергендікке машықтайтын дәстүрлі ойынмен 77 мың отандасымыз ресми шолданады. Сәйкесінше 4-ші орын. Одан бір саты жоғары көк пар жайғасты. Бұл ойымен 78 мың азамат әуестенеді. Екінші орын қазақ күресінің еншісінде. Жекпе-жек түрлерінің ішінде палуандардың белдесулері қатысушылар мен жанкүйерлер саны бойынша алдыңғы қатарда. Боз кілемде биік тіресуге 160 мыңға тарта ел мықтысы бел буып жүр. Кең тараған ұлттық спорт түрлерінің көш басында тоғызқұмалақ тұр. Жас ерекшеліктеріне шектеу жоқ. Жыныс талғамайтын бұл ойынның үйірмелеріне 207 мыңға жуық адам тұрақты түрде қатысады.